Oh Tutto lui sta facendo Tutto lui sta facendo Calmati Connessione Con la PC Mazza ma che Ah pure Beh E beh Mica che bella freccia Buonasera Sto facendo da radio che cos'è Sigaretta Non si fuma Non si fuma No è speak English Non è tanto speak English Per quello Perché è speak English Fat 19 Non ci sono le coordinate Eh poi sì Zero Quattordici Che ha detto Comunque ha detto le coordinate Hai fumato la sigaretta Non si fuma Ebbene ragazzi Eccoci qua Su Cano Feuty Black Ops Un gioco sparatutto Che mi hanno consigliato di portare Dissendo che abbiamo portato Black Mesa Un gioco che più o meno si spara Ma non è proprio uno sparatutto Questo è proprio un gioco sparatutto Mamma mi stai guardando Con uno sguardo Cattivo Cattivo Allora io ti premo Devo che è più cattivo Buongiorno Ah devo Oh Oh Cos'è nel controller Io faccio Il campagna Niente Non è successo niente Io non riconosco A questa commissione Il diritto Di venirmi a fare Domande del genere Buono A partita Recuta Difficoltà Recuta Soldato Esperto Veterano Ah non sono una recuta Sicuramente Non sono neanche un veterano Esperto Più o meno Raga Andiamo sempre nella media A noi Mazza Recuta E così Soldato Sono comunque forte Facciamo soldato Raga Che è meglio Non voglio Svegliati Sono già Svegliati Ecco Sono scato Dove Ora risponderei A le nostre domande Hai capito E tu che C***o sei Non è importante Quello che importa E chi sei tu Vaffanculo Dove sei nato Baciami Che c***o Oh mi sa Mi sa pagata la scossa Lentini Dove mi scercare Sei nato a Fairbanks In Alaska Nel 1916 Hai fatto parte Di una squadra Di assassini Della CIA Conosciuta come Operazione 40 Giusto Eh ma non mi vei La scossa Tu mi schiaffi Sì Dove è la stazione radio Non so di cosa Stai parlando Che cosa stai qua Cosa significano Da dove Non so niente Di nessun numero E Drakowicz Lui te lo ricordi Mamma mia che faccia Bada E non ti succederà nulla Oh Se mi chiamano Una scossa Ti va Di un Viettene Cuba 1961 La maglia dei porci Sappiamo che è lì Eh ma se non parlo Quella freccia sbutta sempre Perché la sposto No Ve lo sto portando Ve lo sto portando Oh non mi dovete chiamare Non mi dovete chiamare Non mi dovete chiamare Non mi dovete chiamare Ecco Mi so perso Sicuramente qualcosa Mannaggia Mannaggia No vabbè Non mi so perso niente Raga Sto gioco Facciamo in fretta Marimbamba Che l'acciarino Buongiorno Hai detto Carlos Conosci Carlos Lui è mezzo Come va Carlos Bene bene Hai quello che ci serve Io sono Carlos Ma troverete qui Nella piantagione La mia vecchia Da colla L'aeroporto Dovrebbe distratti Abbastanza Da farvi entrare E l'evacuazione Ci sarà un aereo Oh Basta ballare Eccellente Abbiamo compagnia Abbiamo compagnia E' dove cedereva compagnia Chi sa questi? Soldati Oh Vanno arrivando Poi furbi questi Vai Oh voi Sì Posso sparare Bravo E' tutto pronto Mi dispiace Per il parco Non c'è problema Ci liberiamo noi Dei cadaveri Eh ma non funziona niente Compa Funziona Compa Compa Gamepad A posto Ok Ora Accedere io Mi chiedevo Mi chiedevo Piano Salve Anche se quella Scelta è un po' violenta Ma Non è Come si mira così Uuuu Perché ho to piano Posso correre? Posso correre? Posso correre? Posso correre? Oh polizia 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 Porca Non c'è problema Io sono roba Ah io mi sono fatto male Eh via via che tu sta cramata Non sto capendo niente Te posso mirare magari Vai mori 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 Compa Mori Ma quello l'ho ucciso sicuramente Devo seguire lui Devo seguire Dai che seguiamo Che seguiamo Noo L'NP Ecco Questo mi serve L'NP L'NP Uno No Mi becchi Non mi becchi Eh Eh va Non mi fa niente Sto MP Non mi fa niente Sto MP Devo seguire a lui Devo seguire a tutti Dove sono dei vici Eh la madonna Compa Non ti metto davanti A mia che spara E vabbè Questi sono sparati Un senso Oh via Devi stare in me Ho capito Eh va a Puglia Certo Sto MP Compa Mi stanno uccidendo No compa Allora Ma raga Questi sono della pulizia Della Della pulizia E la pulizia Sparando Ma perché Che prepara Che non la pulizia Stanno sparando Tutti Come cacchero Come cacchero Come cacchero Vado a mettermi a cacchero Compate Non mi dico Come cacchero Non ce la fanno Stai a bordo Eh vabbè Ma che mi stanno ammazzà Stai a lui Basta a lui Sì Devo pure guidare La Toyota svela L'auto di nuova generazione Con un sistema di pilota Sì andiamo Andiamo Che non so guidare Andiamo A stai a bordo A stai a bordo A stai a bordo Sì andiamo A stai a bordo Sono io Sono io Questo Sì sì Bravo Bravo Compa Bravo Beh andate a quel paese Uscire Parola Ecco il complesso Siamo scaffati Si attaccheranno L'aeroporto Da un momento All'altro Ecco il segnale Ora Aganciarsi Devo usarla Come si usa? Qui devo andare Ah qui devo andare Maglio andare laggiù Aganciarsi Andiamo Essa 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 Ma io che cosa faccio parte Non capisco Questi li hanno spesso Pelocemente Io c'ho la Il mirino qua Poi te l'ha giunto Ok Ah no La tua squadra È stata Uccita Ah questa è la mia squadra Ma questo lo devo uccidere Ma lo devo uccidere Ma lo giochiamo Con il fucile Benissimo Caricato Dei scambiare Il mirino E' qua Boh Ho fatto qualcosa Ho fatto Cosa ho fatto Ho aggiornato un po' la mia arma Non si lascia No No Bello dove sei io Non c'ho da accucciarmi Ok andiamo di qua Mi sono un abete Posso spararli Ok Ok posso sparare No Ok posso sparare No Questa li posso sparare Questa li posso sparare Ok D'accordo Vai prendiamo questa Vai prendiamo questa Prendiamo questa E mi piace Valve Come state compa Mi hai portato la mitraietta Che balla mitraietta Che balla mitraietta compa E chi sta la mitraietta Sparo Sparo No No Questo è mio amico Mi sa Questo non è Questo non è mio amico Questo non è mio amico Ah mi traietta Vieni Prendiamo il culo No comba Eh comba Eh vi salvo io No non vi salvo più No si è mangiato le cani Dal cielo C'è Ah no Non so che sono Lola Sembra il cuore Non so che non è niente Dai guerra Guerra Eh guerra sia Dai Il mio spazio è attraverso al muro Mamma mia che hacker Mamma mia che hacker Mi sto prendendo le emulizioni Prendendo le emulizioni Mamma mia Ma fucili Tu sai me che mi traietti Che qua Corrente Questa letta Casa Entriamo Buongiorno Posso avere una vattorana Ah no Posso avere una vattorana Mi voglio sparare Spara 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 Mamma mia Mi sono fatto Aia Un colpo di sale Ok no no Fate voi Certo magari non durai mila Siamo due contro sei Infettando Non è che che casino Non è che che casino E questa scambiare Il culo E lei che te l'igo E perché no Posso avere Questo è bello Innanzitutto Una e Eh abbiamo Åh Eh sì No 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 Nono no Un sudo Un sudo Un miro Un sudo Un sudo Un sudo Am Un sudo Un sudo Un sudo Cliccio Un sudo Cap Un sudo zwei Un sudo Un sudo Escoldi Il sudo Non ho capito Non lo vado a rinforzare Questo punto l'ha giunto Vai Guarda il tuo compagno Mi rompo Fate compà Compà Bella vita Che bella vita Che bella vita Spara, spara, combà, spara Ricarica Ah con X si ricarica Ah non sono cubani Non si cuba questi Era che conosco lei quando era Ok Vai vai Calma combà, combà, combà Stai calmo combà Eh calmo Cioè ti sta pigliando pure di mira E tu ci spari Ti ha preso dal collo E tu ci spari pure Appunto cioè Eeeh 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 Vabbè Basta Mi hai detto le palle Eeeh Stutturato Ok Morto Lui No come si Raga Non so Come accicciarmi Raga Non mi hai detto presa di mira Rai Entrato Escucio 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 Dai che hai avuto Escucio Non muore Non muore Escucio Non muore Escucio Lui E lui E lui E lui E lui E lui E sta in game Arma Izzilon Atterra A e B Ok Bravi bravi Mi viene dato degli schiaffi Mi viene dato Tutti quanti No no Mi sta fia Mi sta fia Mi sta fia Oh E sta vendetta A parte che dopo Andiamo sta tattica Mossa tattica Mazza che Mossa tattica Minchia stiamo Se dobbiamo Inguistare un impero Io sono al posto Vai Dai Compa che vuoi fai Compa che vuoi fai Vendi questo A me che bel mitraione Quello è una ciarma Vabbè Andiamo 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 No no Non mi Non mi Non mi Non sto qui Sto qui Sto qui Chi è questo Dai compa Dì che bello Mi hanno sparato Da Come fanno Come Akadi Gutei E Neo Sumeri Non è bene Non sono troppo Eh ma C'hanno i mitraglioni Fra non spara Sto cosa Spara Conta Ma non mi fa niente Mazzà Vabbè guardisco un secondo Bravo Bravi Lancia un'alzi Bravi Bravi Andiamo Avanziamo Chi vuoi essere No C'è chi Quello La PC L'ha rammato Che era Autocorazzata Ma prima L'ha rammato Corazzata Quello è mio amico Sego Baff Non è che è uscito Quello Ah siamo cattolici Non me lo vuoi Vabbè Sì spagnoli Sì cattolici Non so se non siamo Spagnoli No non siamo Spagnoli Campi di grano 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 Spero che Carlos Abbia pensato All'evacuazione Che qua Che è Meglio andare laggiù A gacciarsi Dove hai calati Eee Addirittura No com'è fallito Aveva sceso metà Metà Campi di grano Campi di grano Eee Se vabbè Magari i compagni Stanno muorendo Correte Eee Non corre Non corre Ma non è premuto Salta e corri Salta e corri Come su Minecraft Come su Minecraft Non possiamo Aspettare ancora Eee Aspetta Ma oh maledetta terra Corri Corri Forza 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 No non avete capito Ma mi interessa se mi state chiamando Vi sconficherò tutto Mamma mia che potenza Mamma mia che potenza Mamma mia che potenza A costo della chiamata A costo della chiamata Guarda che sto pregiando Eee Quante cose Morti Via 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 Fuori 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 Dove mi sono Dov'è Lo fanno all'aereo Qua Via Corri ragazzo La giu Pa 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 O la visita Di blu Corri Non è tutta la gente Per l'umanità Ma Sì sì Vai spara Spara Compa Eee Vabbò Eee Problemi che ne abbiamo Problemi Ho capito Siamo fregati Non c'è abbastanza Spazio per te con nave Senso io Eee Eee Sei pazzo Si faranno Avversi La fuori Ci sto facendo La pista è libera Non ho scelto Conoscendo i rischi Quando ho accenuto Mi sono sacrificato Forza Andate via di qui No Maledetto Maledetto Maledetti Bastardi Cornuri Sbirri Carabinieri No Ah è qui Che mi hanno preso Sei morto No Non ci credo E va bene ragazzi Questo episodio Lo possiamo Ancudere qui Spero che vi sia piaciuto Mazza la missione Mazza la violenza Sto gioco È proprio Una roba Incredibile Una cosa nuova Ma siamo ancora qui Ma scappiamo da qui Tranquillo che Ma scappiamo Ma per questo episodio È tutto ragazzi C'è un episodio Di Fiu di Precozzo Come stanno Sti Cubani Oh Per i spagnoli Che ci vogliono Allora